Sibongo sami-ke bayangati labaningi ngwakaDlamini khona ngakahlelo. Ngiyamthanda kakhulu Jesu Kristu inkosi nemsindisi kimi. Nganye ilanga wangisida, haleluya. Amen. Ngiphilisa tintfo lebengakafanele ngihambe nato sizathu kwakufanele kukhethe mine ngingakhethelwa umuntu. Ukuthi-ke letintfo letintfo letentekayo kufuna tenteke kimi, haleluya. Kungako-ke ngatikhethela mina ukuthi kufanele ngikhethele indvodza, haleluya. Amen. Nawufundza incwadzi yekuhlabelela incwadzi ya-Isaya 35 ngayiveta ukuthi kukhona umgwaqo lomkhulu lowawubitwa kuthiwa indlela yalabangcwele. Labangcwele angeke bahambe ngayo, kuyawudzingeka abantu labenta inthando yaNkulunkulu. Haleluya. Kungako imihla nemalanga sihlala sihlupheka simkhonta Simakadze imihla nemalanga onkhe. Akutsi ngalesontfo kutsi simkhonta kuphela yini bese sesiyehlukana nayo. Baye bathi labaningi lokhu ngiyakugumula kantsi akakhunyulwa phela yena ufuna angene ngekhatsi enhlitiyweni. Lokhu kuyinfomu yokuthi sibuke kahle thina singemazalwane. Haleluya. Ukuthi-ke sithini makabonge uNkulunkulu. Egameni lenkosi-ke Simakadze udinga lokuthi Lesimkhontako angene ngekhatsi kwenhlitiyo tetfu abuse imphilo yetfu. Konke lesikwentako sikwente ngelutsandvo lwakhe. Aleluya. Usiniketile i-chance lenengi ukuthi sisaphila kulo mhlaba siphile sihambe endleleni yakhe. Aleluya bantu. Ake nje bazalwane nginike egameni lekwendlulisa inkonzo yendumiso. Asifundzeni Jeremiya 10:10 bazalwane, ngafunda nje ivesi elinye. Wenhliziyo yami. Siwacele Jeremiya. Kodwa Simakadze nguyena uNkulunkulu sibili, uNkulunkulu lophilako. Mina ngathatha sihloko lesimnyama ukuthi angifundzele nje nasihloko lesimnyama lapha ekucaleni. uNkulunkulu akafani netithixo. Haleluya. uNkulunkulu akafanani netithixo. Haleluya. Uma ungamkhonti ke Simakadze dinengeke letintfo nangamkhonti weqiniso dinengeke letintfo lotentako usahamba endleleni. Kanti Simakadze ukhuluma nje into yinye ukuthi akafanani noThixo. Yena futhi akabhicwa. Haleluya. Uma ngabe simdinga yena ufuna sathi ukuthi sihlala ethembeni lakhe. Haleluya. Sihlala senta intsandvo yakhe. Haleluya. Uyakhuluma lana uthi kodwa Simakadze. Unguye yena uNkulunkulu sibili. Haleluya. Uyena uNkulunkulu sibili ngoba tonke tintfo lesicelako yena uyativa. Haleluya. Konke lesikudzingako yena uyakuva ene futhi uyakulalela. Haleluya. Baye bazi kwazi labanye bathi uyaphupha kulalela, uyaphupha kuphendula. Kanti naye usuke alalele uyakuphendulela ngalelinye ilanga ungakabheki. Sizathu naye unemsebenzi leminingi. Haleluya bantu. Lokusho ukuthi ke singam ungabese sowusheshe ulahla themba. Haleluya. Uma simkhonta ngakweqiniso simakade yebo siyesivelelwe tinkinga endleleni. Khetha ke thina lesehlelwa netinkinga uthe yena simakade ngilokukholwa sibili ke ngoba vele uma sitawuhlala sisendleleni le free angeke sikhone ukuthi sihambe kahle. Haleluya. Kufuna kube khona tintfo lesi letisigudlutako endleleni sitokhona ukuthi simkhone ukumkhonta ngekweqiniso. Haleluya. Uma ngabe nje ungahlaselwa tinkinga phela ungahlala usekhaya namhla angiyi esontweni ngihlaselwe tinkinga. Haleluya. Kanti simakade ngisho nangalesikhathi sekuhlupheka uyadzinga ukuthi uhambe uyomkhonta. Haleluya. Ngaso sonke isikhathi ukuze nawe atokhona naye ukukusita tonke tintfo loticelako ngekweqiniso uNkulunkulu uyakhona ukuthi akulalele and futhi akunikele. Haleluya. Uma uqhubeka lapha uthi uNkulunkulu lophilako inkosi yaphakadze nakathukuthela yena kuthuthumela umhlaba tive adikhoni kumelana nelulaka lwakhe. Haleluya. Ngisho noma ngabe kwentekani nasekubhodle yena kwingadlangadla yasekhaya ezulwini ngisho noma ngabe emakhosi kunemakhosi lamakhulu kanganani kejake nje ngeke bakhone kumelana naso isizathu nguye yedwana lo wadala zulu nemhlaba. Haleluya. Wathi nakawumisa tonke tintfo emhlabeni bekati ukuthi kude tintfo letitawengamela yena. Haleluya. Sizathu nguye yedwana inkosi yemhlaba wonke. Haleluya. Noma besingatentela kuvele tinyanga kuvele ini keja nje lo uNkulunkulu yena sibili ngulolu simakadze lesimkhonta ngekweqiniso. Lo nguye yedwana futhi akaphikiswa lutho akeyani konke tinto bekungavela kuvelele keja nje ngeqiniso linye. Sisaphila kulo mhlaba funa sikhonte sizokhona kubonana nembuso wezulu. Asengithandaze Baba wethu longcwele nali livi lakho Jehova namandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nali lithi sakhuluma abacwengcwele siyanxusa ke Nkosi lisangena phakathi tethu shangathi belingakha la singakalungi khona. Yebo Nkosi siyaphila Nkosi siphila kulo mhlaba Jehova namandla wonke lo mhlaba awusiwo lolungile. Siye sidibane netinkinga keja ke wena Nkosi ngokuthi ukhona emkhathini wethu uyawuhlala usilonza njalo njalo selabakholwako Nkosi nabawubita igama lakho bawubitwa ukuthi bantwana baNkulunkulu wathi Nkosi labakholwako uyawubahlala ubakhele umthangala bona abanawutanyadiswa lutho ngaso sonke isikhathi uyawuhlala ubabiyele egameni lenkosi ethu Jesu Kristu. Namanje Nkosi kusafundwa navi lapho nxusa moya wakho Nkosi wemandla wonke shangathi bonganyenyeta ngengadi yakho Jehova namandla wonke phakathi kwebantwana bakho Nkosi esinalingena livi lakho Jehova namandla wonke lihlale lakhe phakathi kwabo egameni lenkosi ethu Jesu Kristu. Uyokwesulwa izinyembezi Kufa.